جزر القلم. المكتبة الأولاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، usiku wa leo inu, ngasi harumwa ye darsa ya nne yahe shiyo shahatru shiparwao شرح شروط الشهادة, na ngasi harumwa ye sharti ya raru yahe le shahada, na inu harumwa ye shiyo ndo mlango wa raru wahe shiyo. Riwone mukaddima, ridja riwone ze sharti mbili, ne sharti ya mwando yahe le shahada العلم, e sharti ya pvili yahe le shahada اليقين. E darsa inu ngando raone sharti ya raru yahe le shahada, ikao الإخلاص. Ne mana ya kilugha, ika rindo tarajamu الإخلاص, ngaridjo utarajamu rambe mrendo ha Allahu wayeshe. Ikhlas, mrendo ha Allahu wayeshe. Haina ndrongoo mndru yarendao, ngepaso yazirende ha Allahu wayeshe. Mndru yaswali ha Allahu wayeshe. Ze ibada zontsi pia azifanyiliye Allahu wayeshe. Ika rendo elewa he namna iyo kana imana ikhlas, mrendo ha Allahu wayeshe, yawe kinyume ya hayo riya. Ketsu pasa mndru yafanye ze ibada hasibabu ya mndru mndrwadjine, hau hindru shindrwadji. Le kalima la ikhlas, e kilugha tasfiyat, yaani mswafisho. Ne maana ya kisharia, تخليص العبادة وتصفيتها من شائبة الشرك والرياء. Ndo mndru rahatsa ze ibada no ziswafisha na ze nkudi za shirki na riya. Ipasa mndru arahatse ze ibada zahahe, yaziswafishe, ha uzitowa ze nkudi za shirki na riya, yazendese hule ne ze ndrongoo mbili zinu, shirki na riya. Eka ze ibada zahaho kazitsina shirki, kazitsina hata riya, yapvo ngizo ibada za ikhlas. Na inu amri ya Allahu azza wa jalla, uka mndru yafanye ze ibada zahahe ha ikhlas, na hari amrisha harumwa aya ya pvili ya Suratu Zumar, ha urambiya ukana, فاعبدوا الله مخلصين له الدين. Apvenge yabudiya Allahu, umfanyiye ikhlas, yaani ukweli wa ibada, mswafisho wa ibada, umfanyiye ikhlas ya ukweli wa dini, mswafishe ze ibada zike zahe wayeshe. Utsambe ngwabudiyo Allah, na ngozitawakalisho na mndru mndrwadjine. Utsambe ngwabudiyo Allah, na ngozifanyo ili wandru waone uka wandru waabudiyo Allah, yapvo kutsuzifanyiya Allahu. Ketsu pasa ze ibada uzitsanganye na ndrongoo zindrwadjine, zifanyiliye hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wayeshe. Ne maana ikhlas, yaani ngatudjo ambe mndru mukhlis, nde mndru ufanyo ze ibada ha ajili ya Allahu wayeshe, pvatsina hata riya, wala mavumizo yaho wanadamu. Ika relewa imana ikhlas, yapvo iyo shartu ya raru yahe le shahada. Ika mndru hamba لا إله إلا الله, ngipaso ike ngulambo ha ikhlas, yaani ngulambo hasibabu ya Allahu wayeshe. Ketsu pasa ike ngulambo ha uriya, hau ha unafiki, yapvo le shahada lahahe kalina ukubaliwa. Nde mana muka inu sharutwi ya ukubaliwa le shahada la mndru. Ngatsurenga mfano, emndru yandjiya harumwa usilamu, ahambe لا إله إلا الله ha riya, hau ha nifaki, yapvo wo kafiri. Yapvo atsubaki kafiri, yo nifaki nkuu, unafiki wenda mno, sha wo tsi msilamu, wo mndru mnafiki. Allahu azza wa jalla hamba ukana, وقالت طائفة من أهل الكتاب وجه نهري وكفر آخرهم لعلهم يرجعون. Na fungu laho wandru wahe shiyo wamba, na mwaminizo wasisiziwa waamini wa mwando waho usiku mzikufuru wa mwiso wahawo. Wena ngwadjo uredjeyi harumwa edini yahawo ya zamani. Yaani, mwamini hama nda unu, ngudjo kana ngo amini udjo kafiri he baada ya yapvo, hasibabu ya maslaha mfulani, yapvo iyo nifaki ha uriya mfulani. Na iyo ukafiri wapvenuha, usilamu wa mndru wo kukubaliwa he namna iyo. Unu mfano wa mwando wa riya ikao ramba riya hama nda inu, uka ukafiri. Ngaronesao ikhlas. Rimwenesao mfano wa mwando ukana, eka mndru hondjiya harumwa usilamu, hawandisa ha riya, hau ha unafiki, yapvo wo kafiri. Ngapvo mfano wa pvili, rionesao ukana riya yo hena teke ukafiri, ndeka mndru ngufanyo ze ibada zontsi pia mfano ha sababu ya riya. Ngarango mfano hama nde swala. Iswala ya mndru rangu ndo mwando hata omwiso, ngutsuifanya ha riya, nguifanyo ha sababu ya wandru fulani wamwone, hau ha sababu ya ndrongoo fulani. Yaani, katsuifanya ha ikhlas, katsuifanya ha sababu ya Allah wayeshe, sha rangu ndo mwando hata omwiso, nguifanya ha sababu ya mndru. Yapvo riya hama nda yinu, ihukumu yahayo harumwa Usilamu, ukafiri. Na Ibn Rajab haonesa harumwa Jami'ul Ulum wal Hikam, hamba ukana, هذا رياء مخصوص لا يكاد يصدر عن مؤمن في فرض الصلاة والصيام. Riya hama nda yinu, yo kayidjadjo paro mkinishiha indjiye harumwa mndru Mwisilamu, hama ndrongoo yahe swala yafarudhishiwa hau nde tumu. Mndru ngutsofunga ha sababu ya mndru mwadjine, sha tsi ha Allah wayeshe, hau mndru nguswali ha sababu ya mndru mwadjine, hau ha sababu ya ndrongoo zimwadjine, tsi ya Allah. Yaani, ho mndru uzifanya ha ukamilifu, yo kayikirike mndru wange mu'min. Nde rayi ya Ibn Rajab, kauli mwelezani ukana inu ngiyo harumwa Jami'ul Ulum wal Hikam. Yaani, yo humkinishiha, mndru nguswali, uhari wahe swala pvandjiya riya. Sha tsi fasiri ukana eswala yahe yontsi pia itsoka riya. Nguswali pvala, udjihundru nga mndru ya udunga, hau djawa, hau ndrongoo fulani, udjihundru ngosoma ndo ha sababu ndaye, yapvo iyo riya. Hau ruwo moru kumuni ha sababu ndaye, yapvo iyo riya. Sha hotsoka rangu ndo mwando haho roho uhanyu. Ngodjo ho msihirini ha sababu mndru fulani. Wandise swala ila hata uitimizi ha sababu ya mndru fulani. Entsu apvi nde namna yo ngotsofanya ibada ha sababu riya. Ya, ehukumu yahe mndru uwo, utsi mndru Mwisilamu. Ukatsofanya ibada ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha nguzifanya ha sababu ya mndru mwadjine, apvo mndru uwo, eka hisabulwa Mwisilamu, sha ye huhisabulwa kafiri. Ngarenda harumwa mfano wa raru. Narimonesa no mfano wa mwando, ukana mndru handjiya harumwa Usilamu, itso ha ikhlas, yapvo ukafiri. Idja, yapvo mndru ikao nge Mwisilamu, sha ze ibada zahe zontsi pia, haswa nde za farudhwi, nguzifanyo ha riya zontsi pia. Rimwelezani ukana mndru wo tsena wo ukafiri. Idja nga mndru wa satsoyi. Ikao, ibada ndzima mfano ya farudhwi, owindji wahayo, nguifanyo ha riya. Sha ngapvo ibada zima djina zifanyao ha sababu ya Allah mfano, sha wo, anatwamba ibada fulani owindji wahayo, nguifanyo ha riya. Yapvo ehukumu yahe mndru uwo, wo munafiki. Idalilu, Allahu azza wa jalla hamba harumwa Suratu Nisa, kifungu 142, وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس. Ika wahimi harumwa ze swala, uhima ha upuuzi, ha ulemevu, ha huoneso wanadamu. Yaani, kwatsuzifanya ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha ngwazifanyao ha uoneso wanadamu kao mongoni mwa waswalio. Ha uo mongoni kao waparticipeo harumwa ya subuhi ya djamaa. Ngwaroha harumwa shihika shila, kwatsuenda ha sababu ya Allah azza wa jalla, sha ngwendao ha sababu no wandru wa mraani, ngwendao ha sababu wandru wa mdjini, ngwendao watsione uka wandru wapuuzi, iyo nifaq. Ne dalili ya saya harumwa Suratu Al-Anfal, kifungu 47, Allahu azza wa jalla hamba ukana, ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس. Wala utsikedjo warohao ho malahoni hawo ha mdjiono na ufanya riya harumwa wanadamu. Yapvo riwono mifano mili ikao mndru ngwelewa imana ya ikhlas. Ngarenga mfano mahsusi wa pvenuha, ili mndru yelewe. Mfano, madhwamana tsawanu wadjulihani hao, warumao itso ha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pvanu wo mrumo, yo ibada, wo wabadili sharia sha Allah subhanahu wa ta'ala, ngwarumao ha sharia shindrwadjine, sha ngwapvenuwao alama za kiislamu, hau watriya baadhwi ya sharia za kiislamu harumwa shila sharia shahao, ha huonese mesilamu, ha urende mesilamu madhwaifu malaba, uka pvala wo wandru warumao ho silamu. Wadjwenda wawahe baadhwi ya misihiri Afrika, wa imprime miswahafu waitsambaza harumwa dunia, ha huoneso wanadamu uka pvala wo ndo wandru wawaniao usilamu, ne asili wo ngwazifanyao ha tartibu ya politiki. Politiki bahi, ani emalaba. Hawo wanadamu watsona tauhidi, ndo wandru wadjo paro dhabihu kala wanadamu wazifanya ha sababu ya Mnyezi Mungu. Hukana, warenge wala'u ne bara'u yahawo, wainike maadui waho Silamu, ngwasaidiyao emakafiri na wana wao no Silamu, wandzani waho wahawo nde makafiri, ze sharia zahawo wazirumao, izo ha Allah subhanahu wa ta'ala, emajeshi yahawo waforme wao ne makafiri, wandzani waho ndawo ne makafiri, ze ndrongoo zawo zontsi pia ngwarumao ha kikafiri, sha ngwatowao pvondze sura ya kiislamu, ha ukubaliwa ne madhwaifu mesilamu, ukawa mesilamu, ha utawa madhara fulani yaho wanadamu wanu, watsidjuwa déranger harumwa omdumu wahawo. Yapvo, wandru wanu, wao, harumwa emifano ya nifaki inu, hau ha daraja nyindji ikao Allah subhanahu wa ta'ala nde udjuo. Hapvo yakana ze ibada zahawo, wazifanyao, haria, emisiri wewo wahawo, kwatsi wa ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha ngwawiwahao ha politiki. Ezo wazimprimeo, wazifanyao ha politiki. Bal, wao wazeleze ukana, wanu Marekani ndo wariamrisha ridjo imprimer ziyo zinu, na ufanya sura ya dini, ha to show off for political purpose or for some gain. Yapvo, they show off a little bit of Islamic significance for the ignorant, ili wahentsi ukana, wanandru ikao wandru wa dini. He namna iyo, yo mfano wapvenuha, yo ukana wanu wandru wa nifaki. Mfano wa pvili, wapvenuha, ulo dhwahir, nda wanu wandru ikao, wopara ma séculariste, hau rambe malaiki. Idéologie ya kilaiki, sécularisme, normalement, wo tsi usilamu. Inu idéologie ikao yo kinyume no usilamu. Yaani, mana laïcité, ndrongoo ikao kaitsina hata dini, umadania, watimu. Sha emalaiki, walo harumwa ze amri za kiislamu haswa ndo warumao, utia usilamu mbapvi, harumwa ulaiki wahawo, ili uke apparence, harumwa wanadamu ili wadjuwe wakubali, wafanye apparence ya usilamu, ili emadhwaifu, watsona tauhidi ya kantsi, wakubali ukana mesilamu wakosao. Mana ngwadjuwao ndo ukana eka watsobenuwa ulaïcité watimu, wadjuwa haralwa no wanadamu warumao. Yo mfano no wandru ikao, wandjia harumwa inu dini ya nyumeni iparwao Western Islam, Islam de France. Yapvo wandru walo harumwa ye o monde occidental, hena ntsi wa définir usilamu watsahao ke harumwa ntsi yahawo. Ngapvo wandru ikao wandjia harumwa usilamu unu, ngwa promoteo l'islam de France, ngwadjihisabu uka wo mafundi, wenda harumwa ze plateau za télé na udéfendre usilamu unu, sha wohandza waonese baadhwi za alama zaho usilamu wahatru unu wahe millatu Ibrahim Hanifia, ili wandru wakubali ukana mesilamu sha ngwaona baadhwi za erreur. Na pvala usilamu de France waufanyao, ula ngwaufanyao ili wakubaliwa ne mzungu. Yapvo, wandru wanu ngwafanyao ze ibada zinu za uhanifia, ho windji wahawo ili mtsidjo warejeter, sha wasa wahulwa ne mzungu. Ngwafanyao zila ili waenshi ha sababu maslaha ya dunia. Yapvo wandru wanu ngwadjo hadaye madhwaifu, no wandru watso usoma, no wandru haswa pvanu watsona tauhidi ya timu, tauhidi ya funga, wakubali ukana wanu ngudjao wadjodjao. Sha ukweli wahawo, wanu ngwafanyao riya ha windji wahawo, apvo bila shaka iyo nifaki ya timu. Ize exemple ndraru razitowa zila. Radja ratowe mifano mili ya dhwahiri inu. Wanadamu wanu, hawo ndo wakondjia harumwa ye catégorie zinu, zinu zo udjiri, hasibabu umavu ikhlas. Mndru katsina ikhlas ya timu, ikhlas yahe ketsi ndjema, ze ibada zahe kadjaka uzifanya hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala waye she, udjihundra harumwa ndrongoo zindji hama nda zinu, harenge dini yahahe hayihuzu, hau hazifanya, hau tsaha maslaha fulani harumwa ye dunia. Yapvo, wandru wawo, ngadjo djarabu ukana, ngwawo harumwa baina ya ukafiri na nifaki. Hama nde namna Ibn Rajab rahimahullahu yazeleza raziona. Ukana mndru muumini, kadjadjo djuwa yafanye twabia hama nda zinu, wakati wontsi pia. Kedjadjo paro mkinisha mndru muumini yafanye ndrongoo hama ndizo. Yapvo, ye hukumu yaho wandru wanu, ngo baina ya ukafiri na unafiki. Mfano wa nne, ngaridjao harumwa riya, ikao yo tsi ukafiri, sha yo ka shirkil asghar. Ye inu yo udja namnadje? Inu kinyume na ze mifano miraru raziona. Oyi mndru muislamu, hadjihundru harumwa ibada fulani, haswatan ibada za suna, shaitwani hamdjia harumwa riya fulani. Yapvo yo uwazi wa ukana yo shirkil asghar. Mwenyezi Mungu naripvwene shari na shirki hama ndizo. Mfano, mndru hatia niya ya inswafu, hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hafanya ibada ila, mfano ramede swala au mndru zaka, mndru swadaka, ha niya ya inswafu yo kana anzifanya hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mndru yadjo baliye mapesa yala hene mnikola mndru yamkusudia, hende aparisa mndru pvala. Hapanga yamnike riali 100, hono kange pesa mnike 200, wanadamu wasidjo mwono kana utoomba ntere, yapvo hafanya riya, yapvo yo shirkil asghar. Humnika, kadjamnika hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha hamnika hasibabu yoka humizo no wanadamu. Wo mfano ulo clair. Ngarionesao uraji enukutwa inu. Narambe mndru hende, utsafanya ibada fulani, handjia riya. Shaitwani hamzaini. Ili yazifanye, hahone za ndrongo fulani, hau hatsaha maslaha fulani. Sha hende eriya ila, indjia umwandoni, sha hawana niyo, hata umwiso wahe ibada yahahe haifanya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ye hukuma hahe yo hukuma hindri? Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, إن الله أعطى لأمتي ما حدثت به أنفسها ما لم تعلم أو تتكلم. Allahu azza wa jalla hasamihi wo umma wahangu ze nafsi moya hawo wamwambia, eka kadjazifanya wala kadjazamba. Mfano, hatia niya yende yakaliye mndru au makalima, sha hendo ndziani hamba subhanallah, na mna tsanu madhambi. She niya ila kana wandishe madhambi, yo kana hafanya madhambi, wandzi kadjazifanya. Au makalima, kadjatowa makalima. Upande wa zitrendwa, hatia niya yende yafanye zina, yende yatowe ndziani hamba subhanallah. Yapvo pvo yatsufanye zina, ani nde zila lam ta'lam, kadjazifanya, Allah subhanahu wa ta'ala ikamwandisha madhambi. Ndo umma unu, yo rehema ikao inikiwa umma unu. Inu hadithi swahihi, ilo harumwa Swahihi al-Bukhari. Hata emaulamau, hama Ibn Rajabu, waoneso ukana eka mndru hawana na shaitwani, hata hamshindi, Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah, yodjo humnika thawabu, wo yawana na ndrongo mbi yatsuzifanya. Mwenyezi Mungu naridjaanlie, insha Allah, ridowana neze ndrongo mbi biidhnillahi ta'ala, ze ndrongo ridozifanya ha ikhlas, ritsidjaanlie shaitwani ndzia ya urizaini biidhnillah. Rioneso mfano wa mwando wa husiana na shirkil asghar. Halafu, harumwa shirkil asghar, ronesa mfano wa mwando wa husiana mndru ikao hawana ne riya. Sha ye mifano tuka yonesa pvanu yontsi pia. Oyi mndru ikao handisa ze amali zahahe ha ikhlas, hadja ho mwisoni, shaitwani hamzaini. Ronesa ukana ewa mwando, oyi mndru ikao handisa amali haswatan ya sunna, ha ikhlas. Shaitwani hadja hamzaini, wo hari wahe ibada yahahe, hawana niyo, hawana na shaitwani, hamba ukana insha Allah biidhnillah, maulama uwenesa ukana mndru yudjo hundra thawabu. Mfano wa pvili, ndo ula mndru ikao handisa ye amali yahahe, haswatan ya sunna, ha ikhlas ya Allah subhanahu wa ta'ala, hende hata pvo hari handjia riya. Sha kadjashinda yastahamili na shaitwani, amali yahahe ihisa ha riya. Mfano, ngaturenga mfano ulo dhahir, ikao uonesiwa ni Ibnul Jauzi, Akhbarul Hamka wal Mughafalin. Haonesa ukana wandru wende ho msihirini, waparisa mndru ikao haka uswali, mndru swafi. Hakana khushu, nono ndo swafi, swala yahahe kande halisi. Wahe mndru wola, heshiya wandru wamvumizao, masha Allah, swala yahe, masha Allah. Mndru wola yare salamu, hawaka ushiya hamba ukana, pvanu mi tsifungu tsena. Na mwono mwiso wa riya, haka uswali ndro, heshiya wandru wamvumizao, haka utsaha yonese wandru ye ibada watsudjuwa tsena yefanyao. Hamba pvanu tsifungu tumu ya sunna tsena, pvo yafunguwa. Ani mndru yi, ye riya yahahe isha mpaka. Yaani, ha mukhtasar, yapvo bwana onyi. Haka msihirini waye tsi mfano, haka haswali ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wandru wadja wamparisa, wamvumizao, waheheshiya. Shetwani hamzaini. Harenge zanu ronge swala pvo yatimizi, wambe ukaya pvanu hata mi ngami harumwa tunu ya suna na mkomante. Mfano. Yapvo, emndru yi, pvo haripva he ibada yahahe, pvandjiya riya, yihisa ha riya. Ehe, ye hukumu ya mndru hama ndoyi, yandise ibada yahahe, haswatan ngarizambao ya suna, yandjiya riya, pvo harini, yahisa tsena ha riya, yatsushinda ya résister, yatsushinda yaonana na shetwani, sha shetwani yamshinda, pvandjiya riya to mwiso. Ye hukuma yahahe hindri? Ye hukuma yahahe ngiyo na ikhtilafu harumwa maulama. Baadhwi ngwambao ye ibada yahahe, insha Allah, ngedjo kubaliwa, na inu nde rai ya Imamu Ahmad, na Ibn Jarir Tabari, na Hasanul Basri. Waonesao ukana mndru hama ndoyi ikao, ye niya yahahe ya mwando ika ha Allah subhanahu wa ta'ala waye tse, hadja humu oharini hata mwiso wahe ibada yahahe, pvandjiya riya, insha Allahu, Allahu azza wa jalla ngudjo mkubaliya. Na ze dalilu yahe maulama waonesa ukana ngudjo kubaliwa nde hadithi ilo harumwa Mursal, harumwa Sunan Abu Daud, عن عطاء الخراساني أن الرجل قال: يا رسول الله، إن بنو سلمة كلهم يقاتلون، فمنهم من يقاتل للدنيا، ومنهم من يقاتل نجدة، ومنهم من يقاتل ابتغاء وجه الله، فأيهم شهيد؟ قال: كلهم إذا كان أصل أمره أن تكون كلمة الله هي العليا. Hadisi inu inu yo mursal harumwa Abu Daud. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam kaheleza uhusiana Banu Salama, nkodo yahe Banu Salama, ukana baadhwi yahao ngwawanao nkodo hasibabu nde duniya. Baadhwi yahao ngwawanao hasibabu ya usaidiyo wananyao, wandzani wao. Baadhwi yahao ngwawanao hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wawo tse. Halafu ye mndru yadja huzisa: Ya Rasulallah, ye shahidi harumwao ndo? Hamba ukana كلهم, wontsi piya, إذا كان أصل أمره, eka ye origine yahe she trendwa shahao, eka ye origine yahe nkodo yahao, أن تكون كلمة الله هي العليا, eka ye asili yahe nkodo ika ndo ka le kalima la Allah subhanahu wa ta'ala like nde la hadju, yaani, eka asili yahe nkodo ika ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadjihundru oharini, ngwawanao ha usaidiyo wananyao, ngwawanao ha utsaha ze ghanima, she asili ika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yapvo wontsi piya wo mazahidi. Inu hadith, ramba ukana ye mursal, harumwa Abu Daud. Apvenge, inde hudja ye maulama watowao, yokana emndru ikao hafitinishiha, handjiya harumwa riya, kadjatimiza ibada yahahe ya ikhlas, emndru uwo yodjo mkinishiha Allahu azza wa jalla hamkubaliya ibada yahahe. Relewa upande unu, riwono mfano ratowa, shini jihadi. Sha wana dispute hakuu, ngiyo harumwa ndrongoo za husiana na swala. Sha tsi ni wekao mndru ngudjo djuwa yazirentsi, yarudi yafanye niya nino djine. Na ntowe mfano. Mndru haka uswali, iswala ngandisao Allahu Akbar, ihisa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yapvo, kuna udja urudi ufanye niya baina he Allahu Akbar ne wassalamu alaikum wa rahmatullah. Kapvatsi namna ya urantsi swala urudi wandise namna nino djine. Ngo yadiso Allah subhanahu wa ta'ala, eka iriya yundjiya buhari, apvo, kuna udja manga amri nivundze swala, nifanye niya ndjema. Yapvo iyo swala ngindo djine sha tsena nurivumbuwao. Sha narenge mfano ya mndru ikao ufanya dhikri, handisa ha niya ndjema ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas, unda hata buhari, handjiya riya, hau ye niya yahahe ibadiliha. Yapvo, ye rai ndjema, harumwa ibada ikao mndru ngudjo djuwa yairentsi, yapvo yafanye niya, lazima mndru yarentsi ila ibada, yafanye niya nyindo djine endelee. Mana dhikri kayina uhisa, narambe mfano, utsaha ufanye subhanallah ikao ndo djana. Mfano, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ikao ndo djana. Unda hata harumwa 50, na pvala hwandisa hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hundra ze adjiri, unda harumwa ze 50 hundjiya niya nyindo djine itso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapvo ye rai ndjema, Ndo uziya ye dhikri, utiye niya ndjema, ukontinye harumwa ze 50 zadunga, timizi ye ibada yahaho ya dhikri, ha wema biidhnillah. Mfano, ukosoma ye Kur'ani, pvandisa niya ndjema, yahusiana ye kiraa yaho ila, ha ikhlas ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hudja pvo hari, pvadja mndru pvala, eniya yaho ibadiliha ngoisomo ha undro raha na tsidjindrini ili uonese uka udjo soma. Pvala kutsifanya ikhlas. Yapvo, etartibu ndjema, ndo uziya pvala wakaza, urudi ununiye ha ikhlas, ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, utiye niya ndjema, ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, udungiye ibada yaho ila. Sha pvanu ridjihundru harumwa swala, ikao karina udjo riziye, ridjihundru harumwa jihad, ikao ndise she jihad, yapvo ngo wana hata mpaka nkodo hise, kuno djo rambiye nde zaho burohe, nge paso ye niya, yandise ha wema, ihise ha wema. Apvo ndo pvanu pvalo ye ikhtilaf. Baadhwi ngwambao ikubaliwa, baadhwi ngwambao kayidjakubaliwa. Sulaimana ibn Daud al-Hashimi, mwenye walimu mhuu, haonesa ukana wakati hufanya darsa mawaidha, hende hata wo hari ye niya yahe ibadiliha. Haka udjihundra yabadili, yaziye darsa, yatiye niya indrwadjine, yakontinye darsa ha ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yo handise darsa ya ikhlas, yo nde hata wo hari, ha sababu ya ndrongoo handjia harumwa sujet, ikao pvala katsuzamba, ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha ngufanyo ha sababu ya rabashi fulani, hau ennemi wahahe ulo pvala, hau ndrongoo fulani, ndrongoo fulani, hau mwatake, yo udjihundra haziya, harudi hafanye niya yahahe. Ani, haka ule tsukana wakati zo djumhundra, yo uziye darsa, ya niya indrwadjine, hau kontinye yatsidjo raho baharini zila afanyao. Nde namna wanadamu ikao waamini Allah subhanahu wa ta'ala ha ukweli. Wafanyao ze ibada zahao ha ikhlas yo ukaya. Eka ye niya yahao ibadiliha, ikhlas yahao imenyeha, wo uredjeza wafanya niya indrwadjine, ili ze ibada zahao kubaliwa watsidjo raho baharini. Ngapvo hadithi, nafanya mando harumwa ye haji. Ye haji, inu, mkano djuwa yaziye. Emana ye haji wiyo, ye haji ngandishao ha shaira, ihisa, ha upvwa ze nyile harumwa she hitswa. Yapvo mkano djuwa mbe ngandziyo ye haji nifanye niya indrwadjine djau, djau, djau. Ini ibada ikao nge kontinyeyo, mkano djuwa yado yungwa, yungwa, hama usoma ye Kur'ani, hau dhikri, hau ndrongoo za saya. Apvo nge rieleza ndo ukana, e ra'ayi ya swahihi, ndo ukana eka mndru nge harumwa ibada ikao mndru djuwa ya iziya, yarudi yafanye niya ndjema, ndo mndru ufanya niya, ili mndru yatsi hali hasara, mana ngapvo hadithi shangazao, ikao irengwa ni Abu Huraira radhiyallahu anhu hamba ukana, من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Harumwa Swahihi Muslim, Allahu azza wa jalla hamba ukana, harumwa hadithi al-Qudsi, hamba ukana, emndru ikao hafanya amali, haishirikisha nami, harumwa ndrongoo itsoka yontsi, mi urantsi amali ila, nane mndru yamshirikisha niyo. Yaani, imana pvo ndini, emndru yafanya amali, yaishirikisha na mndru itso Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, yekanika mndru thawabu, yekanika mndru mavuna, ajiri harumwa ye ibada ila. Apvo nge pasa mndru yadofanya ze hadhar, yadofanya ze ibada zahe zike ha ikhlas, mndru atsidjo dja hadjihundru harumwa hasara. Nde mana pvalo ikhtilafi, hama nde hadisi inu. Mana wandru ikao wambao, emndru ikao hatriya riya harumwa ze ibada zahahe, be ngwe hayandisa ha ikhlas, yapvo ye amali yahahe ketsukubaliwa, mongoni mwa ze dalili wazitowa nde hadisi inu, ikao Allahu azza wa jalla hamba ukana emndru ikao hafanya amali, hahumshirikisha, ani haufanya ha sababu ya mndru mdzima tsena, na pvala ngamufanya ha sababu ya Allahu tsena, hatsanganya Allahu na mndru wasaya, emndru uwo Allahu yekakubali amali ila. Yapvo nge pasa rifanye hadhar, rido tahadhari, ze ibada rifanyao rizifanye ha sababu ya Allahu azza wa jalla wayeshe, insha Allah. Mfano wasaya harumwa upande unu ha ubaya, ndo ula mndru ikao hadjihundru, baada yafanya ze amali, ngufikiri, ipvala eni yahangu kayidjamenyeha, ipvala kweli ze ndrongoo zila tsizifanya ha Allah subhanahu wa ta'ala, handjiya dutu. Nareme mfano, hasomo Kur'ani mahala, baada pvala mwadjo wamvumizao, ngudjiviwa na udjifahari, sha baada ye amali yahisa. Halafu ngudjuzise, ipvala ze ndrongoo zila handzifanya ha sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yapvo, Mndru hama ndoyi na ndrongoo hama nda zinu, ye amali yahahe kayitsina hata shaka, haukana wakati yakahifanya, hakahifanya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha pvo yahisa, ndapvo yadjuzisao, ika hayifanya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutodja harumwa ye dalili ye hujja ya hama mbika wamba hena mbika wafanya amali. Hifanya riya pvo hari dju ketsina ikhlasi randzi ndo mwando hata mwiso, ye amali yahe ketsukubaliwa. Sha, yangwe hujja yahao, من عمل عملا أشرك معي فيه خيري. Yaani fihi ye maana mwe nini? En action. Harumwa iyo, harumwa ye amali iyo. Fihi, yaani harumwa ye amali, uyafanyao ye amali, ye amali ilawiyo, pvandjiya riya ha ushirki harumwa iyo, ndo wakati afanya ushirki baada yafanya. Yapvo, mndru woyi, katsina hata shaka harumwa ye amali yahahe, insha Allah, ngedjo hukubaliwa. Haya, ridja, hama nde namna ramba mndru yakausoma Kur'ani yasoma ndro, wandru wadja ngwamshukuriyao, ngwamvumizao. Narenge mfano wasaya, mndru ikao utowa swadaka, yena mhono mwangu, masha Allah. Usaidiye mamaskini no wandru walo harumwa e besoin, wandru walo harumwa e haja, watsahao, walo na problème, watsahao watowe ze hali ndziro walo nizo, eka djumotowa, na ndrongoo zindji, wandru wendji wafanya amali ndjema. Wandru ngwamvumizao, masha Allah, mndru ola mndru mwema, yosaidiya mamaskini, masha Allah, masha Allah. Ndrongoo zila ngazimwaswiliyo, uvumiziwa harumwa ze ndrongoo ndjema zirendao. Hau masha Allah, mndru ola usoma amba, hau masha Allah, hau ndrongoo ndjema, nguzifanya, hau mfano, mndru ye dai mwema, nguzifanya, masha Allah, ola yo hambe haki, ola zidarasa zahe zo ndjema, masha Allah. Yaani, hena ndrongoo ndjema mndru azifanyao, mdjo hundra wandru ngwamvumizao harumwa ze ndrongoo zila. Ehe, ye hukumu yahe mndru woyi, yafanya ndrongoo yevumiziwa. Ye hukumu yahe hindri, ye hukumu yahahe, ye amali yahe ketsumenyeha. Eka nguifanyo, tsi ha utarajiye mamvumizo, sho wandru ngwamvumizao hau wazifanyao ndro, yapvo yeye, katsina hata shaka, kinyume, emndru wo nge harumwa bushra ndjema. Ne dalilu, عن أبي ذر قال: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت الرجل يعمل عملا من الخير ويحمده الناس عليه؟ قال: تلك عاجل بشرى للمؤمنين. Abu Dharr hambiya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngapvo mndru ikao ngufanyo amali ndjema, wanadamu ngwamhimidiyao na humvumiza, hasababu ne amali ndjema yefanyao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hadjibu Abu Dharr huka hindri, hamwambiya ukana, iyo nde bushra ya mu'minin. Yapvo yo mwana mwoze dalili za wandru ma mu'minin. Eka ngwafanyo ze ndjema, wandru ngwawashukuriyao. Apvo ngwadjuka hindrini, ngwadjukaya madai wahe maudu wa kiyama. Ngwadjamba, ya Allah, ngashuhudiyao, ngwadjutowa ushahidi. Ukana ngashuhudiyao, ya Allah, ke mndru yaka mndru mwema. Maudu wa kiyama, wandru ngwadjutowa ushahidi usoni mwa Allahu azza wa jalla, ukana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, emndru yakadjuma huwana hasababu ya ehe dini yahaho. Hakadjuma ufanya ye dawa hasababu ya Allah waweshe. Shikale kahifanya hasababu za maslaha. Emndru yakadjuma utowe sauti yahahe, usome Qur'an, ufanya dawa hasababu yahaho. Emndru yakadjuma utowe ze mali zaho, usaidiye mamaskini hasababu ya Allah, rikazo shuhudiya harumwa ye ardhi. Yapvo yo bushra ndjema yaho wandru waamini, wandru ikao ngwafanyo amali, wanikiwa preuve yoka kweli wandru ikao ngwafanyo amali inu ha wema duniani. Yapvo akhira, insha Allah, ngwadjo enshi harumwa ze rehema za Allahu subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Haya, ngapvo mfano tsaunu wasa tsena. Ha uradji saidi wandru welewe ye importance ya ikhlas harumwa ye dini, umuhimu wa ikhlas, ne hatwari ya riya, imana yo kinyume ya ikhlas riya. Woyi mndru ikao ngufanyo za ibada zahe ha siri, ula swadaka, ula hena ndrongoo, pvanu, wafanyo ze dawa, sha kwatsudjifanyiliya ya utiya mafoto na djau na djau ili wanadamu wamdjuwe yake populaire, sha wandru watsiko ushiya djau, hau ngu bwanda yo haunika wandru, ili ye message yahe pvire, sha katsaha ende harumwa télé nkuu, djulihaniha. Ngufanyo swaumu, katswambiya hata wandru kabla ngena tumu ya suna, udjuhe masihu ye swali, hata mumsha ikatsudjuwa mfano. Sha baada apvo wandru wadjuwa ze amali zahahe, wandru wamdjuwao, hayi ngudjibiwa wandru wadjuwa ka ende yafanya ze ndrongoo zila. Hafanya ze ndrongoo ha siri, hasababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha idja wandru wadjuwa, uka ye mndru yafanya ze ndrongoo zinu ndo, parce que inu fulani. Masha Allah, wow, masha Allah. Hafanya ndrongo ndjema, masha Allah. Bahi mndru ola hadjibiwa swafi. Wandru wa unuka hafanya ndrongo ndjema. Ehe, ye hukuma he mndru oyi hindri? Ye hukuma yahahe, katsina hata taabu, ye amali yahahe ikubaliwa, kinyume yo hundra adjiri zindji, masha Allah. Kana wiyo wiyo, omndru djibali yandro, harumwa wanadamu, yo dawa ya timu. Ufanya ndrongo ndjema, apvo nguparo wasa wafanya ndrongo ndjema mandao. Eka wanu ngwavumizao, hasibabu ne ze ndjema ufanyao, baadhwi wandru ikao, wadjaka na ufanya ze ndrongo, uzifanya, be nge wakati wadjaka uzifanya, watsahe mavumizo ya wanadamu, hau ngwaonao ukana ngwazifanya parce que yo ndjema, ba ngwaonao uka ze ndrongo ndjema, udjunda wazifanya hasibabu Mwenyezi Mungu. Yapvo ngondjezo ndrongo ndjema harumwa umma wa kiislamu, na ufanya ndrongo ndjema, na uparo wandru harumwa dawa, he comportement ndjema yahaho wanu ngwaonao, iyo dawa nkuu. Ye dalilu, أن الرجل قال: يا رسول الله، رجل يعمل العمل يسره، فإذا طلعت عليه أعجبه. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: لك أجران، أجر السر وأجر العلانية. Ngosa Mtrume ukana ngapvo mndru ikao, hakaufanya ze amali zahahe, ha siri, ha ikhlas, baada yapvo wandru wadjuwa wema wahe ze amali zahahe, ye mndru ola ngudjibiwa, ngudjifahari, ha wandru wadjuwa uka yende yaifanya. Wauzisa Mtrume: Ya Rasulallah, yapvo mndru oyi, ye hukuma yahe hindri, yahe amali yahe ila? Rasulullah swallallahu alayhi wasallam hadjibu ukana, ye mndru oyi ngena adjiri mbili. Adjiri yahe siri, hapvo yazifanya ha siri, yaani ha ikhlas, أجر سر، أي الإخلاص، na أجر العلانية، أي للاقتداء به. Ngundro amali mbili, ngundro fadhila mbili, ya mwando, ndapvo yaifanya ha ikhlas ha siri, na tsena ndo mdjulihaniho wahe amali yahahe, ngundro adjiri tsena. Yaani, hakaufanya katika na haja no wandru. Katsuzifanya sababu ndo wandru, katsaha wazidjuwe, katsaha wandru wazidjuwe. Sha baada yapvo hafurahi, pvo wakana ngwamvumizao, walo kafanya ndrongo ndjema. Rasulullah swallallahu alayhi wasallam ukana mndru uwo ngundro adjiri mbili. Rimweleza ukana mndru woyi, mndru ikao ngufanya ze amali wandru ngwadjiwao nizo, rahe ngudjibiwa wandru ngwadjiwao nizo, sha nguzifanya sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mndru woyi ngundro adjiri, na inu rai ya baadhwi ya maulamau, na mongoni mwao Ibn Rajab, na Imamu Ahmad, na Ishaq ibn Rahawayh, na maulamau wasaya. Mfano wa tsanu hunu, ikao unu tafauti hakuu na ula raka huona, ndawo inu ikao mndru udjo rantsi amali ndjema, ha sababu yaho wanadamu. Mfano, mndru ngudjihuno ngusome Kur'ani, waye sha ho msihirini, pvadja wandru ho msihirini, haziya ili yatsidjo ndjia harumwa riya. Mana nguona mana yena sauti ndjema ngusomo ndro, katsotsaha hasome, ili yatsidjo djihundra harumwa riya nguriyo, mana hakaufanya ha ikhlas. Mfano, hadjuhe masihu nguswali, halala ndena mndru she mndru katsudjuwa, heshe mndru hakwetse, havundzo ye swala ya suna ila hapveze nde halala ndaye naye. Ile ikhlas yahe tsidjo menyeha, mana katsutsaha wandru wadjuwa tsidjo kawa nguswali ha sababu ndo wanadamu. Yo mifano. Ehe, ye hukuma he mndru woyi, mndru yaziyao amali ndjema, ha sababu yaho wanadamu, hau ha sababu yatsidjo ndjia harumwa riya, ye hukuma yo hindri? Nguziyo ibada, hau ta watsidjo ndjia harumwa riya, ye hukuma yahahe hindri? Ngapvo ndrongo mbili. Nge pasori djuwe ke amali ngiyo wajibu, hau ngiyo sunna. Eka ye amali ngiyo wajibu, hairantsi, hau riya tsidjo ndjia harumwa riya, yapvo mndru wo ngundro madhambi. Mfano, nguswali swala ya dhuhuri, pvandjia mndru pvala, nguziya tsidjo ndjia harumwa riya. Hau nguvundze swala, mana ngusapva mahatsa ndjia harumwa riya, hau ngudjo ndjia harumwa riya. Yapvo, e mndru wo hahundru madhambi, e mana ngaridjo ndo, ukana mndru kadjuziya amali ikao yo wajibu hau rambe faradhwi. Ndrongo ikao ngiyo wadhwi harumwa wandru. Kunudjo rantsi wajibu, ha sababu yaho wanadamu. Nge paso ufanye jitihadi, wane na shaitwani, urenge ze niya yahaho, amali namna razona hula dju, sha kunudjo rantsi ye wajibu. Ba ngoriyo wanadamu. Upande wa pvili ndeka ila amali ngiyo sunna. Eka amali ngiyo sunna ngapvo ikhtilafi harumwa maulama. Wa mwando ngonesao ukana yo tsi riya, ho mndru rantsi amali, hau tawa riya. Yo tsi riya, hau rantsi amali ya sunna, hau tawa tsidjo ndjia harumwa riya. Narenese hama ndo usome Kur'ani. Ukosoma hakuu, kwisha mndru ngudjo, ngawe mhara, baada usoma ndro, utsidjo ndjia harumwa riya huziye Kur'ani ubaye mswahafu. Natorenge mfano, ulo harumwa Tuhfat al-Ahwadhi, ulo harumwa Tuhfat al-Ahwadhi. At-Tayyibi hamba ukana, harumwa ze ndrongo zinu, ngapvo ukana, Mndru usoma hakuu, hau mndru hasoma hamba apvo. Yapvo, yo ndrongoo zilo harumwa hadithi. Kangapvo wakati ka mndru usoma hakuu na wakati ka mndru usoma hamba apvo, ikao tsi madhambi harumwa ze ndrongoo zo mbili. Eka hudjihundru kana usoma hakuu, ngudjo ndjia harumwa riya, ewe maslaha ndo usoma hamba apvo, ino tsi ntsi amali. Apvo relewa ndo, yokana humndru rantsi, ndo mfano ya hwandru ikao ngwaonesao ukana, humndru rantsi amali, hasibabu hauriya wanadamu yo tsi riya, udjo fanya tartibu, eka ngodjo shinda uwane ne niya haho ufanye ikhlasi utsindjie harumwa riya, eka ono kana ngodjo kondjia harumwa riya uziye, ba nge mwana ba ngoneso ukana, apvo yo tsi riya. Sha harumwa amali ya suna. Upande wa saya, iraaya ya saya, baadhwi ya maulama uoneso ukana, umbuzi ya amali, hauriya riya, apvo yo riya, hamwe yakana, uziye amali inu hasibabu yaho wandru, sha tsi hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yo raaya ya saya. Al-Fudailu ibn Iyad, rahimahullahu, haonesa harumwa Shu'abul Iman, hamba ukana, ترك العمل من أجل الناس رياء، والعمل من أجل الناس شرك. Ndrongoo idjulihane hao hakuu, omlongozi wa Sheikhu Fudail ibn Iyad rahimahullah. Hamba ukana, humndru rantsi amali, hasibabu yaho wanadamu, yo riya. Na humndru ifanya hasibabu yaho wanadamu, yo shirk. Baadhwi ngwadjo helewa he namna iyo, ukana, ترك العمل من أجل الناس رياء، والعمل من أجل الناس شرك. Yapvo ndjema, harumwa raaya inu, ndo mndru wana, yatsirantsi amali hasibabu yaho wanadamu, ba ngori watsi utukuza undjia harumwa riya. Ndjema ndo mndru wana, ye ikhlasi yahahe kaya, yatimize amali yahahe ha heri, insha Allahu, Mwenyezi Mungu yadje yamnike ze adjiri zahahe biidhnillah. Harumwa Talbis Iblis ya Ibn al-Jawzi, Al-Harith ibn al-Qais rahimahullah hamba ukana, إذا أتاك الشيطان وأنت تصلي فقال إنك ترائي فزده طولي. Eka shaitwani haudjiliya na unge harumwa swala, ngwandzo yautiye harumwa riya, hamba ndjema ndo mndru uzidisha iswala, ndo mndru iletsa yaani. Uletse swala, hali yo kufanya tartibu ye niya yahaho, ikhlasi yahaho, iredjeyi ha Allah subhanahu wa ta'ala, ikayende ili udjipermete, udjirekipere ikhlasi yahaho biidhnillahi ta'ala, ye amali yahaho ihise ha ikhlas ya Allahu azza wa jalla. Harumwa Sharhu Tariq, yonesiwa ukana, humndru rantsi amali, hasibabu ya wandru mfano, wewe wodo kufunga ze mfumo ndraru, neze yahowa. Wende udjihundru harumwa famiyi ikao, ye suna yaho udi ngozifanya ngozirantsi ili utsidjo wa déranger, watsidjo djisante mal à l'aise, yo tsi ndjema ya uzifanya. Mfano, wewe udo swali ze tahajjud wa masihu, hwende hwemvite wa mahala, hau ulola daho la nyumeni, hau udjihundru harumwa hawa ikao tsi nela ukahiya shi nyumeni, ngodjihundru na mbo wa nyumeni, ngono kana ngoziyo be aka wandru wensho ndawo nawo, kwatsina daraja ya suna yahaho, ili utsidjo watiya mal à l'aise, utsidjo djihundra harumwa riya, wadjo tukuza, mashallah, wanu ngoshindo ufufumu ze suna. Sikari shindi, masha Allah, wanu ngoshindo swali masihu, mi kashindi. Eka ngoziriyo ze amali zahaho za kawaida, hauriya ze commentaire hama nda zila utsidjo djihundra undjia harumwa riya, yo tsi ndjema. Hama nde namna yeleziwa harumwa esho sha Sharhu Tariq. Apvo nge rayi ndjema, ndo ukana mndru yatsiziye amali yahahe, sha ndo uwana yatsirohe harumwa ikhlas ndjema yahahe, yabaki harumwa amali ndjema ha ikhlas, yabaki haufanya amali yahahe ikhlas ya Allah subhanahu wa ta'ala, sha tsirohe harumwa amali yakaufanya, hasibabu yokana nguriya, tsidjo ndjia harumwa riya. Ehe, rama yo nde rayi ndjema, ndo mndru ubaki, yaone na shetwani yatsirohe, hauriya riya. Sha yeka mndru haroha hauriya riya, yapvo yo riya, mkano paro djwamba yo riya. Sha yo nge dépendeo ne hawa mndru yaenshiyo ne mwanadamu waye. Wakati yo djukariya, wakati kedjukariya. Sha a mukhtaswar, no kamna tudorantsi ufanya ze amali hasibabu yaho wanadamu, hau hauriyo wanadamu. Sha horantsi, hauriya riya yo tsi riya, badi, ekana ngapvo niya zindrwadjine zitsongezao indjiye harumwa riya. Iyo ha mukhtaswar. Sha, ndo uhusu yokana, Eka shaitwani handjia harumwa ye nafsi ya mwanadamu, handza mzaini, yamenye ikhlasi yahahe harumwa ze ibada zahahe. Eka ramba ibada ne ze ndrongoo zontsi pia, tsi nde zinu farudhi, hama nde swala ne swaumu ne djau ne djau. Hula she jihadi, hula e dawa, hula e swadaka, hula e zaka, hula pia, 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 pia. Ngozifanyo hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala wayeshe, yo ikhlasi itsashiwao harumwa ze ibada ili zikubaliwe. Eka shaitwani hadja haundjia harumwa nafsi. Narinike mfano mwema. Oyi mdru ikao ngwambwe haki hau tushe cercle fulani. Watake ada ili wandru waremao ada wadjodjiwa nawe. Wanoneze bidia, ili wandru ikao wanoneze bidia wadjodjiwa nawe wambe omdru ndawe. Wala ngufa ndrongoo ndjema. Hasibabu yaho wandru wema. Ngwifanya hasibabu yaho wanadamu. Nguremwe sirikali ili wandru ikao waremao sirikali wadjodjiviwa. Ya akhi, apvo wo upotefu wenda mno. Wandru ikao ngwafanya ze ndrongoo izo hasibabu ndawo. Eka ze ndrongoo zirendeha ndziro ngwadjo hubadingo. Ngwadjo fanya makoko hudji. Eka ngwafanya ze ndrongoo, hautsaha mdru, honeho ka mdru mwema. Hatowa na hatowa mdru washe ngwadjo utawa. Kaisi seswerele ha daraja ndziro. Ngudjo djunda waweshe. Maulama uwapvira wadjihundru harumwa mitihani midziro hama ndiyo wadjihundru waweshe. Ngepaso ufanya ka ngwafanya ze ndrongoo, ka ngwambo ze ndrongoo za haki. Ngepaso dhambi hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mana eka ze ndrongoo zipvara, emdru djo saidia wayeshe Allah subhanahu wa ta'ala. Ko mdru djo kana haja nawe. Wala waka uremelale kotsi pia ngwadjo hubadingo. Yo mifano reyiwona hunu wandru wendji wako waniyo wandru. Sha pvo wenda wafungwa hau wadjihundru harumwa djau, ko mdru yakana haja nawo. Yapvo eka ngwafanya ze ndrongoo hasibabu yaho wanadamu. Apvo uli hasara ndziro. Eka kutsuzifanya hasibabu ya Mnyezi Mungu yaka ihorenda ngodjo hundra maadjiri ndjema, kerutawe. Mana hayina ndrongoo zifanya ngodjo hundra mitihani. Ngepaso ze ndrongoo mdru azifanya hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hula ndjema. Eka ngofanyo mbi, yaani ngorendo mdru nayi, zirende nayi hasibabu ya Mnyezi Mungu. Yaani, ngoremo wandru, be ngezo ndjema, uwo mdru, hasibabu yoka we mdru mwi, izo wanadamu waziono ka zo mbi ngozifanyo, sha zifanya hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Emana wanadamu kano shinda unufaishe na ndrongoo. Eka wanadamu wontsi pia, wendo tsanganyiha, wahunufaishe na mba urongozi, kwana hunufaisha ile zo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yahandzishia. Eka wanadamu wontsi pia, wendo tsanganyiha, wahudhuru na mba urongozi, kwana shinda wahudhuru ile zo Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yahandzishia ka ngazidjo huhundra. Apvo nge eka ngofanya ze ndrongoo hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yo nde mba ndrongoo ndjema, na yo nde mavuna mema ya uhundra, ngepaso ufanya ha ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala wayeshe. Udo jadidishe niya yahaho hasibabu ya Allahu, ili uhundre mavuna biidhnillahi ta'ala al-karim. Mfano wa sita, ikao unu tafauti tsena na ila yapvira. Narenge mfano mdru ikao, eka ngendelea she huwa hahe, yo kadjumufanya ndrongoo ndjema. Mfano, ngwaswalio ze suna ho msirini, haswali ndayi nawo, kina ndrongoo ngwafanyao, walo harumwa ze halaka zahao. Yero hapvala, ngudjihundru harumwa ndrongoo mbi, hau rambe nge harumwa mpuzi, harumwa zila ndrongoo yakaufanya, katsuzifanya. Ufanya ze suna ho msirini, walo na ine she huwa hahe. Sha yero hapvondze, katsuzifanya. Hau mfano, harumwa khuruji fi sabilillah, hama nde tablighi namna inu, hadjihundru mdru wa suna, walo na ino wandru, wenda zaho dahoni, hazipuzi pia, hazilatsa. Hau mfano, ngende na mdru mwema, mwandzani wahe mdru mwema. Wafanya ndrongoo ndjema pvadzima. Kwatsina swala waratewo, djamaa, takbiratul ihram, ze suna, ze ndrongoo pia, hula, ze suna za swaumu, ze suna za swala, pia, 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 ngwazifanyao. Ungu ndeka ngende na mwandzani wahe mdru mwema ola, sha ika ndaye wayeshe, katsina ndrongoo yazifanyao. Le suala ngilo pvanu. Ye mfano ze ndrongoo zila. E pvala ngamoriya pvala nguzifanya hasibabu ne mdru mwema ola yensho ndaye naye. Hau pvala kapvatsi riya. Wakati ka nguzifanya wakati yalo naye mdru ola, sha yero ha katsuzifanya. Ngarengao hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ili tsudjo hundra le djawabu. حنظلة الأسيدي قال: كان حنظلة من كتاب النبي صلى الله عليه وسلم، لقيني أبو بكر فقال: كيف أنت يا حنظلة؟ قلت: نفق حنظلة. قال: سبحان الله ما تقول، قال: كنا نكون عند رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكرنا بالنار والجنة حتى كأنا رأي عين، فإذا خرجنا من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فحسنا الأزواج والأولاد وضيعت فنسينا كثيرا. قال أبو بكر: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. فانطلق أنا وأبا بكر حتى دخلنا على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا: نفق حنظلة يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما ذاك؟ قلت: يا رسول الله، نكون عندك تذكرنا بالنار والجنة حتى كأنا رأي عين، فإذا خرجنا من عندك عفسنا الأزواج والأولاد والضيعة نسينا كثيرا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده، إن لو تدوموني على ما تكونوا عندي وفي ذكري لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة، ولكن يا حنظلة ساعة وساعة. Harumwa hadisi inde, Aba Bakr radhiyallahu anhu, As-Siddiq, haparisa Handhala haka hantsi, hamuzisa: Ya Handhala, ipva nurende? Handhala hamba ukana: Ngami harumwa nifaki, nifikiri ngami mnafiki. Aba Bakr hashangana ye makalima yala. Hamba: سبحان الله، ما تقول، ye ngomoro ngwendri? Ayi Handhala hamwambia ukana: Ngami konda mi na Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ngureshelezizo mndro ne mbepvo. Hata wami nandjihundra hama ntsaho nlile, ndoho matsozi. Eka tsiredjei ho dahoni hangu, yentsi pvakina mi no wandru washe hangu, no wana hangu. Ngami harumwa sakara, na utsamu handa mi nao, hantsi ngodjihundra tsiduwaza owindji wa hizo nambilwa, ani tsiro hayi hushuna kaniyo. قال أبو بكر: فوالله إنا لنلقى مثل هذا. Mi ngamkohe namna iyo. Aba Bakri nguhisi ukana, nde namna pvangu ndiyo, yepvo ngami harumwa nifaq. Wakati ula, Handhala na Aba Bakr radhiyallahu anhu, waroha wende waono Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wandjiyo ha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wamba: نفق حنظلة يا رسول الله. Handhala harendeha mnafiki ya Rasulallah. Handhala nde wambo. Handhala harendeha mnafiki ya Rasulallah. Rasulullah swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana: وما ذاك؟ Izo zidjadje? Namnadje? Makalima madawe ngarohaodje? Handhala hambia Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ze habari ukana: Ngarikao ndasi nawe ya Rasulallah, ngureshelezizo mndro ne mbepvo ya Rasulallah, ngaridjihundrao ka ngarililao, ngarindjao husu, ngarikao na iman. Reredjei omalahoni hatru, ngaritsabuhao si no wandru washe hatru, na wana hatru, harumwa sakara, ngariduwazao windji wa hizo warambia, ridjihundru wandru kawaida, ila ikhlasi roha, ya Rasulallah, apvo mimi nasitu kama harumwa nifaq. Rasulullah swallallahu alayhi wa sallam hamwambia ukana: والذي نفسي بيده، nlapvo hauwe kao ngena nafsi moya hangu ho mhononi hahe. إن لو تدومون على ما تكونوا عندي وفي ذكري، enge hwendo dumu harumwa izo ikao, he namna ikao ukaya wakati ulo ndawe nami, no wakati ulo harumwa ye dawa ya hangu, ye mirongozi ya hangu, nge hwendo ka harumwa stage iyo, hwendo ka harumwa hawa ila wiyo wiyo, he namna ye nafsi mwaho iko ukaya. Eza djodjiri ndini? لصافحتكم الملائكة على فرشكم وفي طرقكم. Ye malaika wadjo ndo mnikana ye mihono ya hanyu ho ndziani, no malahoni hanyu. ولكن، sha, يا حنظلة، ساعة وساعة. Uka lera hukana imani, lera yele imani yahaho isihi. ولكن يا حنظلة، ساعة وساعة. Wakati imani ngeheyao, wakati imani isihi. ولكن يا حنظلة، hele djeza kado ndraru, ساعة وساعة. Lera wakati. Saa fulani ngokona imani, saa fulani uka mndru wa kawaida. Yapvo iyo tsi tafsiri yokana ngawe mnafiki. Apvo le djawabu rilihundru harumwa ye hadisi yinu. Eka ngawe na wandru wema, owindji wotsoka mndru mwema. Eka ngawe na wandru wayi, wotsodjihundra mka mndru mwi. Yapvo tsipvasa uka ngawe mnafiki hau ngawe harumwa riya. Tsuka wakati ufanyao ze amali ndjema, ngolonda we no wandru wema, yapvo ngozifanyo hasibabu no wandru wema wala. Ngozifanyo, hapvo ulo na harumwa ambiance ya dini, hapvo ulo harumwa hawa ya dini. Nde mana ikao, epvaso, edo tsaguwa wandru walonda enao, holo wandzani, holo wandru washe, holo mahala uyenshio, hena ndrongo ufanya nge pvaso uke harumwa hawa ikao, ngedjo hu encourager, uke harumwa hawa ndjema. Utsike harumwa mdji mwi, utsike harumwa ntsi mbi, utsike harumwa darul kufr, epvaso uke harumwa darul islam, uke harumwa hawa ndjema, utsahe fami ndjema ya dini, uilole, uke harumwa fami ndjema ya dini, usaidiwa naho, wake harumwa nkuliyo za dini, wake harumwa hawa ya dini, usome harumwa mahala hwema, utsaguwe maulama wema wa dini, ili uyenshi mndru wa dini. Sha tsifasiri ukana eka ngawe na wandru wema, ufanya ndrongo ndjema. Uroha, harumwa wandru wala kutsufanya ze ndrongo ndjema kodo zifanya, ke pvale kufanya ze ndrongo zila ha riya. Tsi nde namna iyo. Ngapvo mfano wa fukare, na mfano unu ngo tafauti tsena ne mifano mindrwadjine. Yo mfano unu ndawu, ili relewe ikhlasi harumwa mifano yahayo yontsi piya ne zisurwa zahayo. Woyi mndru ikao, ngufanyo amali, yaani ngufanyo ibada, hasibabu nde duniya, hau ye ibada inu, itsanganyiha, ha faida za duniya, na hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Narenge mfano ikao ngodjo ka dhwahir. Mndru yafanyao hijra, hauroha darul kufri ila darul islam. Mndru harumwa darul islam, mndru harumwa daulatul islam, ende yaenshi. Lenu ripara hijra ikao inu wajibu. Mndru harumwa ntsi ya kikafiri, ende yaenshi harumwa ntsi ya kiislamu, inu wajibu shar'i. Mndru woyi nguroho mfano Farantsa, ende harumwa daula ya kiislamu. Sha ye makswada yahahe, nguroho hawe hantsuka inu wajibu, sha ngwendo tsena, ende yatsahe hazi ikao, kudjukubaliwayo yaifanye, hapvo yaka Farantsa katsunga hazi. Wo mfano, hau nda wale ikao ngwadhiniyo ho misihirini, na ngwaliwao. Hau ngwapveyao misihiri, ngwaliwao. Hau ngwalo maimamu harumwa msihiri, ngwaliwao. Yo mifano, wo mfano wasaya, hama ndawo nikao, ngwasomesao mapvayaziyo, wana mapvayaziyo yahao, sha ngwaliwao, hau hena yahowa, ngwarumiyao wanazioni, haweza dje nyumeni, wanazioni ngwatoao mapesa, woyi ndo ndalo nele pvala shiyo. Hau mfano wasaya, woyi fundi nge harumwa école privée, ngusomese tarbiyatul islamia, narehentse nahwi upande. Sha ngusomese tarbiyatul islamia, fiqhi ne zasaya, ngusomese dini, sha woyi fundi uliwa. Hau ngulo harumwa fonction yahe daula, ya madaniya inu, ngusomese lycée, hau harumwa collège fulani, shiarabu yaani, hau nde tarbiyatul islamia hasatan, ngusomese dini, sha nguliwa hena mwezi. Yeze hukumu zaho wandru wanu, yapvo ngizodje, wazifanyao hasibabu nde duniya. Yapvo iyo, kawatsi ikhlasi harumwa iyo, zinu ngo hau ngwafanyao zinu piya, emifano renga inu yontsi piya, ngwaifanyao hasibabu nde duniya, sha ngwaona niya tsena ya ufanya hasibabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye hukuma ngiyo ndahupvi harumwa zinu ngo zinu. Inu, ye hukuma ngiyo yokana ngealikianao no windji wahe zinu ngo zilo rohoni hahe. Yaani, ça dépend ne pourcentage yahe niya yahahe. Mfano, eka 80%, mafungu 80 harumwa 100, ufanyo zinu ngo zinu hasibabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sha mafungu 20 harumwa 100, nguzifanyo ho mshahara, yapvo insha Allah ngudjo nikiwa ajiri bi idhnillahi wa Allah azza wa jalla. Yaani, owindji wahe zinu ngo nguzifanyo sha nguliwa. Sha yeye niya yahahe indji, nguzifanyo, sha eka niya indji ngiyo ya Allah azza wa jalla, yapvo nguhundro ziliwa. Sha eziliwa zinu, bila shaka kazitsi sawa ne mndru ikao ngufanyo piya ha ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo ziliwa zahe bwana woyi, zizo kazi shashi, raha no lekao ngufanyo hasibabu ya Allahu azza wa jalla. Ni dalilu yokana eka owindji wahe niya ya mndru ngiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sha nguzifanyo tsena hasibabu ya duniya, sha eniya yahe duniya hau yaho wanadamu hau mfano ngiyo nshashi. Dalilu, Allah subhanahu wa ta'ala hamba ukana, ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Kapvatsi madhambi, nyi wandru ikao ngamwendo mwa hedji, eka mridi mtsaha ze fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala harumwa hedji. Ye aya inu ngeranambiyo ndrongoo hindri? Allahu azza wa jalla hahalalisha wandru ikao ngwendo wa hedji, waridi wahundre faida ya biashara, eka ngwandzo wafanye biashara harumwa hedji, kwadja haramishiwa. Yapvo eniya yahawo, wendo wa hedji ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sha Allahu azza wa jalla hamba ukana, ليس عليكم جناح, kapvatsi problème, kapvatsi shaka harumwanyi, ko muhima udjo udjiri. Eka mfanya biashara, mprofite mbala na zindru mwende mhuzu, ili mundre mna riyali. Sha pvo bila shaka, ze fadhila za wandru ikao ngwendo harumwa hedji, wende wa hedji wone fadhila. Sha wandru waprofite wafanye biashara, yo tsi sawa no ule ikao ngwendo ya hedji asubuhi Allah subhanahu wa ta'ala wayotshe katsina ta ndrongoo ya zitsahao tsena. Yapvo bila shaka ze fadhila zo tsi sawa. Unu ndo upande wa mndru ikao, libakiya le djindji, yaani pourcentage ye nyindji, ngiyo ya Allahu azza wa jalla, sha mba ntere, utsaha faida za duniani harumwa izo yafanyao. Apvaha ngarendao harumwa upande ikao, e pourcentage ngiyo 50-50. Yaani, mafungu 50%, nguzifanya sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mafungu 50%, nguzifanya hasibabu ya humshahara, hau hasibabu ze ndrongoo yazihundrao pvala. Hau ngufanyo hijra, hende harumwa daulatul Islam, ema ngudjo kana daulatul Islam ngiyo Sham, na ngudjo kana kwatsana siwa djisa wa mando wa Sham, yumkini sha ngudjo nda chance ya lole mwana mshe hula mfano, yo 50%, 50% ngwendo yafanye hijra ili yaoneshe jihadi ya wanshi harumwa daulatul Islam, 50%. Mafungu 50% ngwendo humshahara, mafungu 50% nguzifanyo ili yafanye dawa, nguadhini, mafungu 50 nguzifanyo Allah subhanahu wa ta'ala, mafungu 50% nguzifanyo humshahara. Uswalizo, ngena palashiyo, mafungu 50 harumwa eniya yahahe, nguzifanyo hasibabu nde ziradja na libao hena yahowa, mafungu 50% nguzifanyo hasibabu Allah subhanahu wa ta'ala, ye hukumu yahe mndru woyi ngiyo hindri? Ye hukumu ya mndru woyi ngufanyo shirki al-asghar, woyi nge harumwa shirki ntiti, katsundra fadhila kinyume ngundo madhambi, nge harumwa shirki al-asghar. Ye dalilu ndayi, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, أجعلتني لله ندا, hazi ya mndru ikao, hamwe hantsi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam daraja ndzima ndaye naye, hamwambiya ukana ango nidjaanliyo nike sawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haprofite wakati unu hama, ndale ikao ngwandzao ismu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ngwandzao ismu ya Muhammad. Harumwa écriture ndzima, tayi ndzima, msitiri mdzima, baadhwi ya maulama wamba uka tayi inu tsi ndjema. Ngipaswa wake distance wandru welewe ukana inu nge nkuraha na inu hawa wafanye espace. Sha hutsitsanganya Allahu Muhammad. Yo, ketsu mkinishiha. Wo mfano ili mweneze juste atole mandzishi. Kwani mkana mna yadjaanliye Muhammad na Allahu kawo ndo wadzima. Yapvo relewa harumwa idalilu inu. Yoka ika hurenge za ibada zahaho, ngozifanyiyo Allah subhanahu wa ta'ala, sha ngoridi uzifanyiliye hasibabu mshahara, sawa sawa. Yapvo iyo shirki al-asghar. Yapvo kutsundra fadhila, kinyume ngondo madhambi. Yapvo namkera ngeri tsivumbu wandru ikao ngwatsi wazifanya hasibabu ndo mshahara. Hau ngwendo wapvitse maha na maha djumwa utsosoma, hasibabu wadja warengwa hazini. Tiya vingu hata, bengo tiye Kur'ani vingu ili undre doctorat ya deuxième université. Kutsina hata wahundra. Eke makuswada ndayo. Apvo iyo natsoziyo pvanu mndru adjine uwo. Yo hena mwanadamu wa mwendza nkili ngurambuwo. Harumwa Sahihi Muslim, أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الغزاة إذا غنموا غنيمة تجعل ثلثي أجره، فإن لم يغنموا شيئا تم لهم أجرهم. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, wandru ikao ngwarohao wende wawane, eni yahawo hasibabu ya Allah subhanahu wa ta'ala waotshe, waroha wende harumwa jihadi. Wende wawane hasibabu ya Allah azza wa jalla waotshe, e ikhlasi yahawo ketsina hata doute. Wende hula wahundru ghanima. Ghanima ni nde mavuna he nkodo. Wawana ne maadui, narenge mfano, ngamdjo ratowe Mfarantsa Maore, rawane jihadi, rishindi Mfarantsa, awe madini ya Mfarantsa yalo Maore, hula ze poro, ze majumba, ye mapesa yalo harumwa ye banki, ye djau, ye djau. Yapvo wandru wana wako wane nkodo hata Mfarantsa Maore, yapvo ngwadjo urenga wahanyise. Nde mana hanima. Yaani, lele funvu la nkodo wandru walihundrao hasibabu ndo ushindzi wandru wahundra harumwa enkodo. Apvo Rasulullah swallallahu alayhi wa sallam hadja ngwambia ukana, emndru ikao haroha hasibabu ya Allah bahi, tsi uka ende yatsahe ze hanima, haroha hasibabu ya Allah, ende yawane hasibabu ya Allah bahi. Enkodo ila, e résultat yahayo, hahundru mapvuna heze hanima, تعجلوا ثلثي أجره. Yunikiwa funvu la raru harumwa ze ajri. Wandru hanyisa ze ajri mafunvu mararu, hanikwa dzima harumwa mafunvu mararu, emaili ya ba, hawe yahundra hanima. فإن لم يغنموا شيئا, eka kadjahundra hata hanima, تم له أجره, yunikiwa ze ajri zahe zontsi pia. Anga mnambuwao, oyindo la yapia niya, sha itsonda par accident hahundru hanima, ngupvunguzizwao mshahara wa Mnyezi Mungu, hawe yaka hasahaliwa hunu duniani. Olekao, eniya dayo ritswandisa rangu ndo mwando, uka ngutsaho marunda ya hunu duniani. Apvo mweleweza baki yao. Apvo apvaha namtso partager pourcentage yinyi wanyi. Yapvo, ze ajiri za ngadjo hanyisa kadonga kyangu ni kwamba. صوت رعد. جرح يصارع شامنا يا قومنا.